You seem to need much thinking, so who are the same as God? Yeah. Abo fite beef na bajamaa, bana Babylon singing soda. Yeah, meeting just a drama G. Kandi kumi nawe ni choba. They used to call me baby lover boy. Yeah, I'm a lover boy. Because the combo na no gato ya. Yeah. Pero nunca así aquí. Güey. Así aquí. Acá mira aquí. Güey. Yeah. Güey, wow. Nada me gusta. Ya, ariko. Ugira umara mazi subiramo kayagano kwa guce turabe. Kajya wahereye wage. Agora gashoba. Nagozi. Gerageza. Arakantu katangiye kuvuga ngo mu bastare B-face arambara akabeko ariko we byanka byakunda nguraje umukubite hasi. Ariko ubona yuko ari mutipe yanaberewe. By the way cameraman umwerekane guhera hasi kabisa ku kirato jene washaka kunyihorera ariko n'umutipe bamubone hasi ubona yambaye ikirato bacita gute agashiramo socks ukuntu kuduga ikabutura ya bring kirazima This is Flash TV. We shine to progress. Yelo msasa. Oi msasa. Halo. Man, ngire nae kabisa. You are not serious. Nakurindiriye niwe ku kazi ndabura. Ndashitse kabisa. Sindiko ndakumva. Ndashitse musaza. Ngo dukore ikiganiro sha. Niriwe ndakurindiriye ugeze. Nari nafatiye kidogo ariko ndashitse ndashitse. Sawa, reka nongere mugerageze ndindire ndabe je bijya abasani sindabize. Ndashitse kabisa. Halo. Acha ukayigirira. Atuwera bukoresha umwanya men. Abunyaruke turabe yuko twokora rasta. Ay. Abasani bacu rero ni bibazo bagenzi. Akazi kacu karagoye. Je ngo nari nashe tudakoze ariko ambwiye ngo araje reka none ngenda murindire ndati. Wagahera. Salam. Bien. Man, ziko naringi. Nafatiye kidogo. Ndio sana. Neza ariko. Na fresh kabisa. Naringiye kabisa ubunye ngomba niyo nganda kurindire kigera dukore. Wari wafatiriwe n'ibiki? Yani uhuye n'umugenzi wa haruguru. Bana bango twesa. Navuga ati bana niko ndihuta. Shamani je naringiye amabanyira shirinisha. Uramutse. Muririmbyi mugenzi wabo. Usanga aje kwifotoza. Usanga kwifotoza muri fresh barafotora bien. Man none muri aka kantu bavuga ko kabasani kuko kubahiriza umwanya byaba bigoranye none yuko kamufata. Nukuri je naringiye. Ngira cameraman ati je ndagiye abo yatoya. Ngeso jewe sindimo. Nuko ari mujinya nafatiringa kidogo ubundi. Akabona nk'ubuye nigira ntiwari kundenga.
Saza musaza. Umusaza. Umeze gute? Abana fresh amahoro menshi. Amurazi dukore tugenda uko. Dukore tugenda uko. Umunsi ikiganiro cuno munsi nibaza tuza kuyikora muri buno buryo no kwiganira tugende nkuko kwa aho tuza kugiheza tugeze naho nyene bakoze ba Fresh TV 257 tuyizere yuko mumeze neza aho muherereye nibaza yuko ni muri ka kazi kacu ka buri munsi murashobora kurengana nta kibazo tubazanira itaranto zitandukanye hirya no hino tukaganira ibi n'ibindi kugira mumenye ukuntu novuga abaririmbyi baba babayeho canke amataranto atandukanye. Uyu musore rero je numvise indirimbo yiwe iranshitura niyo mpamvu novuga nino munsi byase yuko ngenda rabati reka ndakurindira umwanya wose uza kuza makadukore umeze neza ariko baje ashimwe iteka sinzi namwe ko neza ebana twe rero twe natwe ibintu navuga ibintu n'amarembe ibintu bimeze neza turashima kabisa abantu baravuze yuko twabatangiriye sasa bimeze gute wowe wiriwe gute none umunsi wagenze neza yari amahoro ibintu bimeze bien ndabona ko ari neza urazi kubera ko abantu baguma bagenda ntiduhave dusanga twabaderangije reka tubandanye tuduga turabe ahantu tuhava dukorera hameze neza ntituderanje abantu kugira na twebwe novuga twitore neza mu mutekano ntangere ahantu dushobora gukorera ama image ameze neza ayandi makuru rero amakuru ni meza namahoro kabisa namahoro ibintu ni bien kabisa ndabamenyesha ko inyuma ya kamera turi kumwe bivuze ko ngaha ni fresh ukoreye ngaha ni fresh ni ibintu bana yuko bimeze neza ndabutse ko inyuma behind the camera ndi kumwe n'umusore wanje Ireri umwe mu basore babikora neza atuka turi ngaha nta muntu dusubira gukanga abanye ko abantu batinya kamera atari baduca kari benshi bagaca bayihunga bagatinya kuyiraba ahantu rameze neza ariko ahantu ni bo mukayaga niko aha ni mu bice Fresh TV ikoreramo ariko kandi dufise n'icitwa Fresh Studio turafotora amafoto ameze neza yaba ya express cyangwa amafoto y'abastare no gupostinga hirya no hino kandi ugasanga nawe amafoto duhindukire nkuko kugira bakubone neza bawuje nga nizera yuko babiteka bitunganya ha rero niho twebwe no munsi novuga sinsubira kuri biroman narushe uno munsi nakoze umunsi wose kazi kari kenshi hari umuntu ari karangora kuri telefone burya niwe ari karangira naba agumye novuga yagumye ampamagara sasa novuga ngo abantu bariko barakubona ni nkaho novuga uri mushasha ntibarakumenyera neza ndashaka ubanze ubibwire mu buryo novuga mu buryo bwagutse abanze bamenye umuntu tugiye kuganira nawe no munsi ku mazina y'abavyeyi niyo nizigiye Pacifique izina ry'ubustare ni Peace ni Peace twegere mwaha gato kugira ngo dutangira abantu that's it ni Peace ni Peace no kuvuga ngo uri umuntu ki muri novuga mu buzima busanzwe muri kariyere yawe mu buzima busanzwe uvuze ngo nkora ikintu wambeshwe nakazi ufise nkora umva uvuze ngo nkora ikintu wambeshwe nkora buzi butandukanye ariko navuga mu kazi uno munsi abantu bariko barakumenyeramo ariko nanje katumye ndaguhamagara uri umuririmbyi navyo biri mu bundi
uvuze ngo navyo birimo kucumenga kucumenga ni ibintu utegekanya gukora akanya gato ejo ubireke ahubwo ni kubera byinshi biba bintwaye si umuziki cyane ni kubera ariho mwiza ubundi ndabikunda sinabireka. Sasa rero umuziki ndashaka utwinjizemo neza ubu winjiyemo gute kubera iyahe ntumbero? Umuziki ndawinjiyemo kubera ari tala yanje tala bakuru wanje baragomba ibintu nk'ibyo rero ni impano yanjye intumbero nayo ni gukora nk'akazi nyine bizogira icyo binezeza hari umutipe wo muri Miro Team mumeze nk'abasa ukuntu no mu ndirimbo yawe numvise harimo akantu kijwi biza guhura ni mu mupfaniki yamuji rero bya ubita umuji yamurasta azari burangyohera yamurasta no mu ngo umuji ni grand frère wawe ni grand frère Nick yitwa Nick voilà n'abajya bose yaba frère na simbizi tuva hamwe mu Rutana ni grand frère yamuji gusa mu ndirimbo gusa yarafashe urupapuro nawe nyine aro voice ya mbere ari mu bantu navuga baragize icyo baterereye mu kwiga umuziki kuri we cyane gose cyane kuko nabo barabazi baya Miro Team ni bantu bakoze ibintu kweri kabisa aricyo yafashije cyane. Shout out to you Nick. Novuga numwe mu batipe bamaze guhagurutsa abantu ku rugero je novuga yuko ari runini. Indirimbo yawe turayigaruka ko novuga mu buryo bwagutse ariko ndashaka tubanze tuvuge kino kintu. Hari akantu katangiye kuvuga ngo mu bastare B-face arambara akabeko ariko we byanka byakunda ngo uraje umukubite hasi ariko ubona yuko ari mutipe yanaberewe. By the way cameraman umwerekane guhera hasi kabisa ku kirato je no ashaka kunyihorera ariko n'umutipe bamubone hasi ubona bambaye ikirato bacita gute agashiramo socks ukuntu kuduga ikabutura ya bring kirazina mupira uri Bifesi sinomwinjirira kubera nimba bavuze ko yambara sana urumva ibana barabibona muga kuri no kuganje ngira barabibona we ni peace niyo mazina yiwe kabisa dano say me there one easy me boy na peace yewe uno musoni wa mbere tugiye gukora kabisa ubona bafite swaga za danje mutipe kabisa ku ndirimbo imwe yonyene yamaze kwatsa umuriro mu gisagara mani banzu dukubitira akantu kwatsa haje wanse mu gisagara na feedback ufize ku ndirimbo yawe wewe urumva je umva mwanya imwe sindavyemera ndaraba kweli feedback full banzu dukubitira akantu ariko indirimbo wasohoye banzu uyireke turi imbere ku kandi kantu yo turayigeraho kweli I'm in love, but only the girl I love help doesn't love her. Namubona rin kaana bikaanya ngamunda sana. Oh sana. Mani kumbe uririmba novuga mu buryo bwa R&B style yo kurimba wikora mu gahogo hari ukuntu rero umuntu akuravye ruke zawe na vibe ufise umengo umurape ufise ruke z'abarap ndakunda kwambara ibintu binini benshi barakunda kumbwira ngo ariko ndakunda kwambara kubera ngira ngo kwambara ibintu biganga ariko na kera nkitanguye muziki natanguye ndapfa ndakunda baraperi fo kabisa rero urakunda baraperi fo cyane
Uko tunuze turateye. Ngo uvuze ngo fo ucumengura bihakanye. Bihuriye he no kuvyemeza ahubwo rero ukavyemeza cyane. Ko yani ni nabi basi ni nabi. Ubakunda nabi nyene. No vuga ku rugaro runini. Muka visualize washize hanze mu mukora ufite utuntu k'utudrede n'ubu turimwa. Ya tubororeye. Cyangwa ubu n'igipara watunyegeje. Kweli. Je nagiye. Bana kutya tuntu turakubereye ku. Batumbere ariko rero. Ninda bayabigukoreye, ninda kwambika. Tujyana umuji wanje. Shout out to you all day gang. Bwiza baramuzi. Yitwa? Baramuzi amwita all day gang. Nawe yagukoze mu mushasa gusanga gukubita ibintu. Baramuzi hiyo za Bwiza. Baramuzi. Ya. Kweli. Rero umuvyeyi nadukuye ko yara ntabyakira ukuntu usanga abantu kabisa umva nawe umuvyeyi niwe mugisha utuma babara. So man ndashaka ko tuvugana ku ndirimbo yawe. Tuyivuge no vuga mu buryo bwagutse ko nabivuze ni indirimbo atangiye guhagurutsa abantu bivanye n'uburyo iririmbyemo. Ariko kandi benshi bakaba bagarutse ku kintu kijanye na lyrics. Bariko barabivuga gutandukanye. Ndashaka kwanza mbanze menye indirimbo iciyumviro cyo kuyandika cakujemwe gute gushika uyishize hanze. Indirimbo kuyandika nari maze nise mvuga ati bana nigeza kwinjira studio. Ariko kana nigeze gusura indirimbo n'abandi bantu taravuga ati ngira nje mu muziki nyene byanyaze nk'umuga. Yaye ninjiye mu gusora indirimbo ndavuga ati iki kintu kwimenya kwandika mvuga ati bitandukanye na bya bindi by'ijambo. Ubona cyangwa ndamwandikira Nick ndamubwira yana nije shaka twicare twandike ikintu kweli gisobanutse. Bana muji arankundira cyo gihe yari mu Rwanda. Bivuze yuko Nick yagufashije kwandika. Yafashije. Turagiye. Hari abantu batemeye yuko uwo bari we wayiririmbyemo. Ahubwo bakuririmbiye uhitamwa kuyitira. Aho rero bonyine Niki. Oya reka mvuze akantu. Oya banzeze ibyandike cyo mvuze akantu hamwe muririmbane gato. Niki nasimbizi. Nawe wavuze ati umupeti kweli performance. Yiwe kubera ntibarwo twaraje kwandika ndaje kugira record tutari kumwe ndabazanira nani uko yari imeze. Barumviriza abazaniye copy barumviriza. Avuga ati none unyu warimvye ku. Ndavuga ati indirimbo rero utegeza kuyitwara kuko nari nayikoreye habora hariyo ndavuga ati aha rero tutegeza kuyijana bana bakosore kubera nimba ari wa performance uko turatwara rero tuva kwa Tike tuva kwa Jiga tujya mugabo byarangiye ari Jiga ayimaze nahera kwa EP yaciye kwa producer benshi. Rero cyabigenda pe ijya performance ni mwanzo mwisho. Reka mvuze gatoya mujane hama je ndagaruka ku majambo wagiye uraririmba. Indirimbo yakozwe nande by the way audio yakozwe nande? Beat ni AP. Song to beat ni AP. Arakaza sana. Guitar harimo Ivan Pro yaravugije muri mastering hajamo witwa Gigabit. Gigabit. Izere SP ari mu bayishutinze andi SP indirimbo yakozwe kwa abantu benshi. Indirimbo ni kibazo. Twagiye je ndashaka uririmbe gato hano. Numve ko bijaye. Mutikenya wanga bastotete. You seem to need much thinking for what you say must go. Ubufite beef n'abajamaa bana papillon sinyishora. Meeting just a jamaji kandi kumwe nawe nicoba. They used to call me Pepe Lava Boy. I'm a lover boy because the combo not no gato yeah.
Reka tubanze ibintu biyo tubanze duhagarikire akantu gato kundi kwego ni kukazi kandi man uzi ko barambwiye ko uri n'umudensa wahoze uri umudensa akomeye cyane narabitanga ibyo nahereye ko tangwe ndi umudanse akantu nakuze muri ino ndirimbo ugira ukuntu sindavyibuka neza reka mvuze dutambira akantu gato nk'aka Kenzo Sogone mashaka kwemeza abantu tubone yuko nimba hari abantu bazi kuririmba bongera banatamba ari izindi ngabirano n'ubundi tuba twunguze twagiye akantu gato cyavyibuka kwego nimba navyibagiye kwego Narazibagiye akakanya biragiye kwego yeah narabibuze ariko ugira umara mazi subiramo kaya kantu kwa guce turabe kajya wahereyeko wagiye agabo gashobora nagonze gerageza ganani nibaza yuko abakunzi ba Fresh TV ko murabona ibintu nk'ibi ukuntu bariko biragenda abasandi n'ingabirano nshasha tuba turiko turunguka novuga no mu yandi mateka nkaya ndashaka unsigurire kino kintu utangura uvuga ngo umutipe nyawe ahonga baston you seem to need much thing nzoguha byose muko ahantu washaka kuvuga iki ahonga baston uravyumva nawe jewe wumva ni peace ino ndimba impamvu ushaka tuyisigurira abantu no kubera ko bateko barayivuga ko rumwe bamwe bavuga tune mwana egaje nabi mugabo ibi ntaka aririmba ntabwo tuba tunavyumva neza ntitwumva na message ibiri ndani ubuje bimeze ni impamvu ushaka tubwira bano bantu utangira uvuga ngo umutipe nyawe ahonga baston you seem to need much thing nzoguha byose muko arimo n'ingaruka jwi by the way ni ibintu bitahurutse ku bantu bakundanye umutipe nyawe ni ubuhonga abakobwa yana abantu bakuru abademu bubu rero ucamuha akantu barakuncana utamuha mufungo kwe tamu ariko Jesse mundanye mundanye abari mu zo nkunda bararimba none uririmba biratabyirimba numva kuri aroga ndashobora kuririmba kuko abarindi tudirimbira abantu ushobora kuririmba ubuzima bugoye atari ko uburimo ushobora kuririmba ko ukundanye urumva tudirimbira abantu ucongera uvuga ngo ubu mfise beef n'abajama ngo nabaye Babylon singicora meeting zose z'amaji ngo mba ndi kumwe nawe nico bampora abantu bari mu rukundo n'usanze ngo ubu beef ubu mfise beef n'abajama nabaye Babylon sinchora rero hari ukuntu musanze muri mwirigara abademu barahindura umukobwa arashobora guhindura umuhungu uciringa mu marigara abaji bakakubura niyo mpamvu uvuga ngo mba ndi kumwe nawe nico bampora umwanya wose ukamubera ngo they used to call me baby love boy and I'm a lover by now. Icyongereza ni ucandika. They used to call me baby lover. Nyuma gato iyo nani iyo iyi ni bridge. Ali indi punchline ngahanyuma. Punchline okay. Imbere yaho avuga ngo udukose twawe mbona ari akantu gatoya. Ushaka nsubira inyuma gato handitse ko meeting zose z'amaji mba ndi kumwe nawe nico. Urumva anata rukundo jewe kweli ndavyumva mu baji ndavyumva mu baji mugakumva yivuza abaji ubushatse kuvuga abaji n'abana ba brother ni umujini nk'umu brother tu umuniga nyene tuma muri ko ya don't send me there nyuma udukosa niko bamora nuzeya nimbaza ko rikora sava I love you when you pull up on me
Baby shine. Nagendanye na benshi but you so better than. Rockstar love you when you pull up on me baby wine. Nagendanye na benshi but you so better than. No kuvuga wagendanye na benshi ariko wewe ararenze. Yeah, nasikia. Gatawitse. Sasa mbona muri kuratizimiza cyane ariko sasa hano hantu tuhagarare kuri no chorus wanditse chorus rero uvuga ngo tosa uvuga ngo tosa tosa nisoma ndiko ndasoma lyrics bakunze so bakunze ba fresh umuntu je ndiko ndasoma lyrics cyane muti ngo tosa iki ni kirundi nugo ikivuye mu gutosa tosa iki ubwo tosa ubwo rukundo yeah dusigaye dusa emamubiri yeah none ndakubaze kubera iki kubera kuri riba menga hari utijambo rimwe rimwe mu miracu byasohoka neza ariko nurakumva dusoma ubundi buryo dufite dutegezo ubamwo atosa ubwo ariko wavuze ngo atosa ubwo rukundo nanditse ngo atosa ubwo buriri urwo tuntu kwa ushaka gutanga ihe message bisa biba ni feeling tunye no kugira nta nyuma y'Ikameraman yagenze yewe ngo tosa kandi rero uri kwimvira ibindi bidindi oya nta bindi nimvire tu je ndiko ndasoma lyrics muga abantu nakubwiye ngo je ndijisho rya rubanda mba numvise ibintu bagenda bavuga ibintu n'ibiki turakeneye isiguro je mba nabatu bantumye nkabatumye batereka ndaba tosa urukundo dusigaye dusa urumva abantu bakundanye kenshi nkunda kumva bavuga ko abantu bakundanye kenshi ngo bacasa reka ndayibike kwanza lyrics nayimaze ubarasa yashika ugasanga ngo sasa hano uvuga ngo dusigaye dusa ndema mubiri sanganyangabo Amajenzo bareka nigire kabisa so dusigaye dusa ndema mubiri bishatse kuvuga iki ego umuntu gusa turumva umuntu ashobora gusa no mugaba akantu kandema mubiri kaje ko urumva rega hari ukundanye uruzora abantu bagira amakoraje bari bonze haciye iminsi akatona mu jamara tagasa akora bananje ndayikore vraiment nzana amaboko akomeje kunjana basanga atangwe baratagata umukweri agafreshe mikose aravyibushe rero byose umuyonzira nyene ndashaka rero ubihuze n'akantu ndema mubiri barasa bagaca barema umva bandema mu mfungwa ndema muri ubwo urasida amashuri ndema mubiri rumva aragutaga yani niyo mfungurwa nyene ya ukunda hagati y'intuzeya hagati y'ibiharage ukunda we izihe mfungurwa kugira numva nyene zandira mu biro ariko arimba ko bigwana mwato je ujijama cyangwa ujya ibiharage je kweri inyama nyamazara nani inyama nazo ari ugaco gibiharage naco wahombye kubera ibiharage bifise ibintu muri byo n'ubundi bisa n'ibyo umuntu yari gutora ariye inyama so himuke gato ndashaka kumenya rero ni yihe feedback uri kuraronka nyuma y'indirimbo yawe wise ngo tosa wahatoheje koko nimba utahaturiye utahumukije atahiye feedback yana imeze neza bivanye nta muntu ashobora kunyurwa nyene cyane ku buryo kubera unyuzwe ejo usanga uri gukora ibintu bitatu ni feedback ihari irakwiye ndashimira abantu bariko barabikora kabisa ama feedback yandayironka kuva barapi boy barambwira ngo mirakaze wa masterendi rapi boy barakubwiye ati yo kweri bavye ati ingoma yawe nde ndamaze na masterendi yakubwiye masterendi ndavuga ati bana anerinat abantu bari mu industry kweri kabisa ubu vyakira gute rero ubona abasane bagenzi bawe bamaze no kwandika izina ashobora gutora link yawe akakubwira ati bro you did it urumva byakira neza kubera ubona ko ibyo uri gukora ko bifise ahantu ndiko biraja hameze neza
ndabyakira bon sana by'agaciro fo kabisa arakubwira ati ni by'agaciro fo kuraba nanje muze muranya updating ndabe ko no mvugo z'abasani no zimenya so nyuma rero ya Tosa na byanka byakunda nimba indirimbo iri kirakundwa kwa runo rugero abarundi barakeneye izindi ndirimbo zirahari bazitege na ingoma zirahari indirimbo zirahari muri studio ziruzuye bisaba kurindira umwanya wazo nkuko niyi batari baziteze ko muga twitege yuko wajuje utagiye ko gusinziriza abantu cyo ya imana kabisa bibemwo bundi sinje gukora uzokomeza dukubita ama audio cyangwa bizozana ni nabonye yasohokanya na video nubwo ari mu buryo bwa visualize ariko urabona yuko harabaye shooting video arahari umusaza DSP kabisa bikorana na izere SP bafise abantu hajya bazokora ama video barahari kabisa mbe musaza ikibazo nibajije ubunyene kijanye n'ishure uriga warahejeje narahejeje yego narahejeje wize biki muri secondaire nize informatique de gestion kabisa ubu gucunga ubutunzi wo bucungana ya flex na bisimbo petit deal nirira ntari hari igihe utariko mugabye hava bikugora mani we raba we concentre ku muziki hanyuma ivyo bindi navyo kumbura n'ivyaboneka bizogenda biwusahiriza gahoro gahoro abasani rero ngo hari ikintu gikunze kubasamanza cyane cyane bina minsi ugasanga tanguye ibintu ariko kubera amasigse ugacanye inkumi wewe kino kintu ugiye kukigera gute cyangwa uvuga ati bakobwa nta ngorane ni yare mbajije abakobwa nubwo ndamubajije abakobwa jemba mbona ata kibazo bateye basista banje nije ari kibazo dufitanye gahunda na kibazo tubanye neza akazi nugukubita akazi nugukubita akazi akazi kabisa ubwo akorana nabo bakobwa musaza uvuga yuko we n'ukwikorera akazi hanyuma abakobwa bagufana tu ariko nta bindi bintu novuga ngo ku ruhande ngo ishobora kugusamaza musaza ibintu bamugabo ariko mani mbona niko ndakubwira birumvikana sana rero je ku ruhande rwanje abasista nta kibazo dufitaniye nukubita akazi ibyo bindi byo ku ruhande imana kabisa ubona gute none uno mwaka wugiye kurangira basi nk'utangura nko mu ntango nawe ujye kubise aka EP novuga abakuru bawe ko barasohora indimba mu buryo bwagutse bagasohora n'ama EP nta kuntu nawe woraba ukavugana management mugakubita abantu nka EP kabisa ukemeza abantu bakumva yuko ntiwatomboje ku ndirimbo imwe ahubwo arashobora no kubikora kuzi rero muri indyo yose afite target ziwe aze target mugasi ntavuze ko na EP zo mabumu adashobora kuza ni bo mugabo bizoza target yanje nuko banza kunga abantu kwanza bamenye ni peace nindi abantu batoza gufollowinga kwera izo ndirimbo EP hajya rero kugira upushinga indirimbo nkazi ngaho cyari biragoye bisaba izindi strategy rero nivyo navyo nyene bizoza ni bon kabisa abakazi gusa guma ku kivi abantu bamenye umuntu ari alright so sinzi yuko hari ikintu twaba tutakubajije canke ico wumva wifuza kubwira novuga abafana bawe n'abakunzi ba entertainment canke n'abakunzi ba music industry hanyuma wa mugabo we tukaguseze abafana ba iyi ni Fresh TV 257 Fresh TV mugende mugire subscribe ku nani yanje YouTube channel yanje nitwa Nipis official Instagram Nipis official Facebook page Nipis Twitter Nipis kabisa tubashimira cyane abakunzi ba entertainment abakunzi b'umuziki w'u Burundi n'abakunzi b'ibikorwa mva bwenge twabwiye yuko nta tutazobashikira tubazanira talent inkizi call me your boy Diko the son Dr. Wolof all the way from Fresh TV. We love you guys.
This is Flash TV. We shine to progress.